In principio, transcampus abolabant gens. Quo vadeba, quid quareba? Iamque veritas in flumine temporis deus omersa est, ac nulla sunt vestigia. Cantus canuntur, sancti hic ambulavere, splendores hi videre, odo iam diu coruscat, iusque iam diu comparat. Vere, urbem condemus, sancti omnes dixere. Ita paradisus sancte super terram constructius est. Avelatus est Laterano. Ambra tanum nunquam recisit, ac flamme belli urbem sanctum incendere, omnia tempore eraduntur ac calantur, hic incerpat millerium pacis. Ad me veni, mi fili, mox sacrum incipiet.